шайн пачхьалкх ца хиларна, шайна керстанал магда ца хеташ, шайн шарӀ кхел хила ца хиларна, шайна керстанал магда ца хеташ, шайн йоцуш йолу пачхьалкх хилийта гӀерта. Шайн йоцуш йолу кхел хӀоттае. Хьенан бехк бу шу пачхьалкх ца хилар? Хьенан бехк бу шу кхел ца хилар? Хьан дӀаяьккхина иза? Хьан дӀаелла иза? ДӀаяьккхинарг керста нах бу, дӀаелларш бусалба нах бу. ДӀахӀотто гӀерташ, цулле Ӏеламнахе хаттарш ло: тхан бусалба пачхьалкх яц, оха хӀун дан деза? Тхан кхел яц, оха хӀун дан деза? Муха дӀахӀотто еза аьлла, иштта хаттарш хӀунда ца ло? Иштта хаттарш хӀунда бала ца лаьа, къахьега ца лаьа. ХӀунда аьлча цигахь къахьега деза, хьацар долу, марцло, хьагло, шелло, кхилха, лазво. И лууш дац. Цунна жоп хууш ма ду. И хаттар дала оьшуш дац цхьаллиг цхьана Ӏеламстаге. ХӀун дан деза, цхьаллиг цхьаьнга дала оьшуш. Массарна а хууш ду и цигахь хӀун дан деза. Къуръан деша ца хуучунна хууш ду цигахь хӀун дан деза. Амма цу тӀехь къахьега ца лаьа. Ша берриге партал бевлла бу, кӀадбелла бу, дина хӀума а доцуш кӀадбелла бу. Амма къахьега дезаш ду. Къахьега дезаш ду пайхамарш санна, Ӏалайхимуссалату вассалам.